Ayer, ya a punto de irnos a acostar con mi camisa de Bob Esponja, mi esposa estaba viendo algo de TikTok, yo veía televisión y ella vio a una pareja, una mujer que le pegaba a su esposo una cinta de arriba abajo, como lo están viendo en el video, para solucionar este problema. Nosotros fuimos diseñados el 99% de los hombres para roncar, no sé por qué y gracias a Dios las mujeres no. Pues te cuento que el resultado es muy positivo, funciona, dejas de roncar, solo respiras por la nariz. Te invito a que lo intentes y me cuentes. Que Dios te bendiga y hasta la próxima. Bye.